Azul, d aḥmayan fell-awen. Juste kan ma tebɣam ad nḥewwes akka kan ciṭuḥ. Han spreparin dagi un grand projet i temdint-agi. Spreparin un projet, atan dihin le projet spreparin. Xedmen un grand parking. Zik-nni d lluzin dagi, d lluzin yeɣleq. D aqdim, hudden-t, Caproga i s-qqaren. C'est une coopérative agricole. Tura ɛawden-as. Hudden akk lluzin-nni, wwin-d kullec, xedmen un grand parking, sya u sya, ǧiha-ina, ǧiha-ya. Rrif n lac-agi, rrif n lbaburat-agi. Yeɛni xeddmen tamurt-nsen, de plus en plus ttaméliorin, leḥḥun ar zdat. Leḥḥun ar zdat, ur ḥebbsen ara. Mačči d, ur ttdawaren ara kan am umeqyas deg yiwen umkan. Ttavansin, ttavansin, de plus en plus ttavansin. Vraiment, c'est incroyable. Donc, azul fell-awen irkelli, Leqbayel, a Tiqbayliyin. Ay imɣaren, a timɣarin, ay ičemɣaren, a tičemɣarin, a tilawin, a tigerdatin, a tiḥdayin, ay arrac neɣ les jeunes. Yettemcaḍen ar deffir, yettemcaḍen gauche droite, ixeddmen kikwaf neɣ lejjal. Azul fell-awen d aḥmayan. Donc, nḥemmel-iken akk aṭas, nebɣa kan ad ken-nessefriwes ciṭuḥ mi ara nettɛeggiḍ, mi ara, ha? Teẓram d aḥemmel i d-yettenṭaqen lɛibad. D'ailleurs, ur tezmireḍ ara, ma ur tḥemmleḍ ara arraw-ik, ur tettqelliqeḍ ara fell-asen. Win ur nḥemmel ara arraw-is, tudeqqa akk lmeɛna, akk ma zzant ama rɣant. Win ur nḥemmel ara tameṭṭut-is, c'est la même chose. Win ur nettayes ara wid iḥemmel, c'est-à-dire ur ten-iḥemmel ara. Voilà. Donc, tettwalim lbaburat akk dagi. Zedɣen daxel, llan wid izedɣen daxel. Ula d izedɣen l'appartement, zedɣen akka, préférin zedɣen akka di lbaburat-agi. D axxam ad yezdeɣ netta d tmeṭṭut-is, aqjun neɣ amcic. Voilà. Ihi, ad nkemmel, ad nxedmet une petite balade. Lukan d lebɣi, lukan d ayla-nneɣ akk wagi. Nniɣ-d plusieurs fois, nesɛa asif, nesɛa aman. Meɛna, ddewla ur tḥariz ara ayla-nneɣ, tḍegger-it ar lebḥer. Ur ẓriɣ ara belli aman isusufen ar igenni, ttuɣalent-d ar uqamum-is. Daɣen tagi d nekkni d tamurt anda kra n win yeṭṭfen akersi wala ma yemmut. Ama d lmir, ama d lwali, ama d chef dayra, ama d directeur, ama mi yeṭṭef akersiw, kif kif, am le président, am les ministres. Mi yeṭṭef akersiw d netta kan. Imi wen-d-iniɣ depuis 58 i d-luleɣ. Bouteflika-agi, par exemple, ar tura mazal-it. Aql-i 62 ans mazal-it. Ferḥat 69 ans mazal-it. Mazal yettwali Bouteflika. Yesla ar Bouteflika. Hey, agad Rebbi, a melmi, alors que ad txeẓẓreḍ akk timura nniḍen, ad txeẓẓreḍ Fransa, deg wasmi d-luleɣ ar ass-agi ɛeddan 30 présidents i iɛeddan. Ad txeẓẓreḍ Marikan kif kif. Chaque 5 ans, allez, dégage. Nekkni alamma yemmut. D akken kan ara yenṭeḍ, ma ur yemmut ara, neɣ ad t-forsin ad yedémissionner. Voilà. Acḥal imleḥ akk umkan-agi, yecbeḥ. Kan nxeddem akk ttawil akka, kan ad xedmen ttawil, parce que mačči d nekkni ara ixedmen. Nekkni ifassen-nneɣ d ilmawen. Déjà abrid ur ɣ-ttaǧǧan ara nɛeddi. Donc, voilà. Cbeḥ. Tizegzewt. Rnu-yas daɣen takit, ddewla iḥemmlen arraw-is, ttaken-asen ayen umi qqaren les jardins potagers. Akka, par exemple, tuɣal d amɣar, retraité, ula tettɛassaḍ tiɣmert, ad txezzer timɣarin, ad k-fken akka un petit jardin, am imɣaren-inna hana qeddcen dihin. Un petit jardin, txeddmeḍ alma temmuteḍ. Ur tezmireḍ ara ad t-awin warraw-ik, neɣ ad k-inin, non, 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 non. Chacun son tour. Ttaken-asen akka imerṣulen n wakal. Ad txedmeḍ a sidi. Nekkni, ilaq ad tiliḍ d lminister bac ad k-id-iṣaḥ umerṣul n wakal. Ilaq ad tiliḍ d lwali bac ad k-id-iṣaḥ umerṣul n wakal. Wamma axxam tura, ar daxel ay ul. Voilà, donc wigi akk d lecɣal i ilaq ad tturigrin di tmurt-nneɣ. Amek ad tturigrin ma yella nerra-d yemma-tneɣ d yemma-tneɣ? Ur nettɛic ara s tyemmat nniḍen. Tayemmat nniḍen d acu d tutlayt? Ad nɛic s tmeslayt-nneɣ, ad nɛic s yemmat-nneɣ nekkni. Mačči, nekk mačči d mmi-s n Bexta, mačči d mmi-s n Bexta. Nekk, je suis pas un fils de Bni Hilal, je suis un fils de Tmazɣa, Massinissa, que je suis un Africain d'abord, je ne suis pas un Arabe, c'est normal. Kra n wid, la majorité des Kabyles ugin ad fehmen annect-agi. Ugin ad fehmen belli ils ne sont pas nés musulmans déjà. Tuɣaleḍ musulman, mais tu n'es jamais né musulman. Ur d-tluleḍ ara musulman, a mmi-s teqbaylit. D lekdeb. Ulac wi d-ilulen musulman neɣ chrétien neɣ, ulac. C'est la marraine de... T'as le temps ? Ouais, allez, viens, on va aller la voir, on va voir Tata Yvine, viens. Voilà, d aqjun, ad s-tiniḍ d lɛebd, ihedder-as amek i ihedder i warraw-is. Iwala tamɣart, yettɛeggiḍ ar kulli parce que yessen-itt. Uqjun-nni, mbeɛd s-iqqar, yya nruḥ ad nẓer Tata Lyon, asmi s-tenna. Et vraiment, c'est incroyable, amek akka d ulawen i sɛan. Wagi d ṣṣeḥ d Iṛumyen. Wagi d Iṛumyen, sɛan ul. Ulamma yeɛni kif kif-iten akk, am Aɛraben, am Iṛumyen, des hypocrites akk, ḥemmlen akk les intérêts-nsen. Surtout ma tiliḍ d aqbayli. Ẓran d acu i sen-nexdem. Ẓran amek i ten-id-nessufeɣ à l'envers di tin umi semman l'Algérie. Ẓran d acu neswa nekkni, donc c'est normal. Am Iɛerbuben am nutni, on est vraiment détestés. Ama akken ad tḥewsem akk ciṭuḥ. Dagi d les kayaks i ttjemmaɛen dagi. Ula d iviluyen, ula d iviluyen xeddmen-asen, agad Rebbi. Ma truḥeḍ s ivilu ar dagi, ad xedmen-asen ttawil anda teǧǧeḍ ivilu-inek. Voilà, atan. Ad terreḍ ivilu-inek ar da. Ad tcuddeḍ rruda, neɣ ar da, ad tcuddeḍ rruda, neɣ dihin. Ad s-txedmeḍ hina, truḥeḍ ad tḥewṣeḍ. Mi d-tuɣaleḍ ad d-tafeḍ ivilu-inek dagi. Kuni daxel lǧameɛ ttawin ivilu, ttagad ad s-takuren. Ur yesɛi ara amkan anda ad t-iqqen, ur yesɛi ara amkan anda ad t-yeǧǧ, yewwi-t ar lǧameɛ. Iruḥ ar lǧameɛ, yugad ad s-takren ivilu i lǧameɛ. Safi, mačči d lǧameɛ winna. Ɛri mliḥ umkan-agi daɣen. Hana aytmaten. Dagi ttsufuɣen les kayaks-nni. Ttawin-ten-id syagi. Tettleḥḥuḍ daxel n waman. Akka d aman, akka d aman, tettleḥḥuḍ dagi. Ruḥ tura aytmaten, tebɛeḍ iɛerbuben, neɣ tebɛeḍ Iṛumyen. Akka xedmen akk ttawil. Ad akk temɣarin, tilawin, tiḥdayin. Lɣaci akk ad setten tranquille. Wacu akka i d-ixeẓren, wacu akkin zzant neɣ rɣant. Voilà. Des petits ponts, d imecṭuḥen. Yerna ṣṣifa taha annect-ila, ad s-xedmen ttawil amek ad tzegreḍ. Ma lukan tṣaḥeḍ akk ar isaffen-nni, Wad Amiẓur, ar kulli ulac akk bac ad tdewreḍ, ilaq ad telḥuḍ 20 kilomètres bac ad tdewreḍ, ad d-tɛeddiḍ ar dihin. Kul miṭr s le pont. Le pont, yerna mačči d le pont meḥsub i yeswan, dɣa ṣurdi, ciṭuḥ tplancin. Les pêcheurs, sṭalin dihinna, les pique-niques setten ɣef iman-nsen. Ttawil yella. La d les bancs, ma tebɣa ad teqqimeḍ les bancs dihin. Ma tebɣiḍ ad tprofitiḍ, ad teqqimeḍ ad testeɛfuḍ. Ma d-iniɣ ṣṣeḥ. Tura akkagi, mi teɛyiḍ i la ville, teɛyiḍ i, ad d-tɛeddiḍ ar dagi, ad ibeddel akk lmux-ik, ad s-tiniḍ tbeddleḍ un pays. Xas deg yiwet temdint i telliḍ, meɛna ad s-tiniḍ wellah ar am akken tbeddleḍ akk tamurt nniḍen, ad tettḥewwiseḍ, tu anda nniḍen. Ar agad ixeddmen ttawil, ur xeddmen ara. Ula i tzizwa, ula i tzizwa ay atmaten, xedmen-asen ijeǧǧigen dagi. Xedmen-asen ijeǧǧigen i tzizwa. Bac akkenni ad ṛebbin tizizwa-nsen. Xedmen-asen un truc spécial i nutni, i nutni, i tzizwa. Ad ttruḥunt ar dagi i tefsut, ar ijeǧǧigen. Nekkni, kis-yenna winna, usma d-fken yeẓẓan ijeǧǧigen. La poubelle akk d iẓẓan. Acu ay d-fken ijeǧǧigen? Tizizwa, tizizwa ufgent, dayen. Ulac acu d-yeqqimen deg-sent. Zik-nni ulac axxam ur nesɛi ara taɣrast. Tura nuɣal Azul fell-awen. Azul. Anɛam? Ah, azul, ça va? Ah, akka ciṭuḥ ad d-tezzi. Ah, akka ciṭuḥ, d'accord. Ah, ulac i tmurt akka. Lɛar d ṣṣeḥ. Ay, ar tufat. Akka ciṭuḥ, ah. Aya ṣaǧi. Da. Yiwen uqbayli d-iruḥen ḥerraga. Han yufa iman-is, han idragi taqcict, iqqim yid-s. Ssan-d, qqimen ad ttqeṣṣiren akken. Mais iɛqel-iyi-d quand même. Iɛqel-d Ḥmed Aberkan. Tiqqaren ɛeddin n baba-s Tebboune. Nniɣ-as, ilaq mačči akka as-yini. C'est grâce à Tebboune i d-trewleḍ ɣer dagi. Donc, je vais lancer un appel, ass n lǧemɛa, akk ilaq ad truḥem ad tẓallem. Ilaq ad truḥem ad tẓallem, u ad tedɛum i Rebbi bac ad yekkes coronavirus-agi. Ilaq aytmaten, ilaq ad tesmeḥsem ciṭuḥ, ad truḥem akk ɣer lǧameɛ. Ad ken-ceggɛeɣ ɣer lfinga. Meqqar ad temmtem akk dinna. Ma yella yiwen ihlek akk, meqqar ad taḍnem akk, ad temmtem ɣef tikkelt. Xaṭer ma nettberriḥ, ur ttruḥut ara ɣer leǧwameɛ, d nekkni i yenṭerren. Ilaq ad truḥem ihi ɣer lǧameɛ, ass n lǧemɛa, ad tẓallem, u ad s-tinim i Rebbi ad wen-d-ifk la solution, bac akkenni ad ikkes unat coronavirus-agi. Donc, aql-i c'est un appel à tous les fidèles yettamnen s ddin n waɛraben-agi, neɣ s ddin n yinselmen, amek ara s-nsemmi, ɛewqen acu ara s-semmin. Ad ruḥen akk ad ẓallen ass n lǧemɛa. Ahat ad tekfum dqiqa, ad ken-id-yenṭeḍ uynat-agi, meqqar ad nertiḥ deg-wen irkelli. Donc ilaq ad truḥ. Ma d arrac n lakul, ur ttruḥut ara arrac ar lakul akka 15 n yum, 20 n yum, ad d-afen les juifs la solution, ad d-afen les juifs ddwa. Donc ma d kunwi, a wid yettruḥun ar lǧameɛ, ilaq ad truḥem ar lǧameɛ. Ilaq ad truḥem, acu, tugadem lmut? Acu, dayen tẓulleḍ, tura temmuteḍ neɣ teqqimeḍ, c'est bon. Dayen, tẓulleḍ, aql-ak ad tkecmeḍ lǧennet, kullec. C'est le moment tura ad tedɛum diɣen takit, ad tedɛum i winat, ya Rebbi, ad wen-d-ifk amek ara tesseḥlum akka coronavirus-agi. Donc, ilaq ad truḥem ar lǧameɛ. Ilaq ass n lǧemɛa, kra n tlawin yettruḥun ar ccix lǧameɛ ar rruqya, ilaq ad truḥemt diɣ ar rruqya. Ad txedmemt la chaîne dinna ar ccix lǧameɛ ar rruqya, u ad truḥem, wigad ay yeẓẓallen diɣ ad ruḥen ad ẓẓallen, ad xedmen la chaîne deffir ujeḥniḍ n ccix lǧameɛ. Ah ben, yeɛni, j'aimerais bien ad truḥem bac ad temmtem akk une bonne fois pour toutes, ad wen-nertiḥ akkinna, ad ken-id-yenṭeḍ uynat-agi. Tekcem akk lǧennet akk. 72 femmes vierges, asif n ccrab am wagi, am wagi, ẓer sswaf i yiman-ik, am annect n wagi. Asif uyefki, tani lǧiha-yin akken nniḍen. Ẓer kan amek ara tɛeddim après. Parce que llan tlata isaffen. Yiwen uyefki, akk tacekkart uyefki tectaqem-tt di tmurt. Ad ken-sseḍmaɛen, qqaren yella wasif uyefki i lǧennet. Acu nniḍen tura? Ad wen-qqaren diɣen takit. Asif n ccrab. Am akken ulac ccrab di tmurt. Acu nniḍen i wen-d-nnan akken i diɣen, ara wen-qqaren diɣen, ḥader ad tettum, rǧu neqqim ciṭuḥ. Ḥader ad tettum, 72 tlawin, ṣafi ur tezwaǧet ara, xas akken ččur d tilawin, han inefl, akken i k-qqaren inefl uyeddid, tenfel tcekkart n tlawin n 40 ans, tenfel tcekkart n tlawin n 18 ans, tenfel tcekkart n tlawin n 50 ans, tenfel tcekkart n tlawin n 65 ans, ulac, ulac. A kunwi qqimet dinna. Ttraǧut, ttraǧut lǧennet. Ad tzewǧem dinna, ad tesɛum dderya dinna. Wissen dɣa acuɣer ur d-qqaren ara, win ur nesɛi ara dderya ad yarǧu, ad iruḥ ar lǧennet, ad yesɛu dderya dinna. Jamais sliɣ awal-agi. Sliɣ kan belli llant tlawin dinna, 72 femmes vierges, mais dderya ur d-hdiren ara, yeɛni akinin, kul taqcict, kul yiwet deg-sent tezmer ad d-tesɛu 10 ɣef tikkelt. Win akken meskin ur nesɛi ara dderya i ddunit, tesseḍmaɛen diɣ, as-inin ur ttagad ara, llant di lǧennet. C'est pas la peine, k-iɣaḍ lḥal ma ur tesɛiḍ ara dderya. Neɣ win akken ur nezwiǧ ara, diɣ ad s-ḍemɛen, as-inin c'est pas la peine, ad truḥeḍ ɣer lǧennet, ad tesɛuḍ, ih, ad tesɛuḍ Belɛid, ad tesɛuḍ Ɛumar, ad tesɛuḍ Ṣaleḥ, Saɛid, Caɛban, Meḥmud, Ḥmed Aberkan, ahni tesɛuḍ akk. Ad tesɛuḍ akk ayen i k-iɛeǧben. Jamais sliɣ di Leqran wannect-agi. Ur ẓriɣ ara acuɣer. C'est-à-dire wigi, ccɣel, ils essayent d'exterminer l'être humain. Amek le désir, l'envie, llant tlawin. Mais on se marie pas pour ça. On se marie pas uniquement pour ça, on se marie aussi bac ad nessemɣer tawacult, nettezwaǧ bac ad nessemɣer tawacult, ad nesɛu dderya, nefreḥ yes-sen. Azekka, ad ten-nwali ferḥen, ad nefreḥ. Ma teɣliḍ, ad k-refden, mais ur nesɛi ara l'état, bien sûr. D mmi-k ɣef ay tettekleḍ, d win i la retraite-ik, d win ara k-irefden, d win ara d-yazlen ar ɣur-k. Voilà, donc, ttmenniɣ-awen lḥaǧa lɛali akk. Ass n lǧemɛa, ad truḥem akk ar lǧameɛ, ad tẓallem. Coronavirus ad ken-yettraǧu dinna, y a pas de problème. Cu, ad temmteḍ daxel lǧameɛ, c'est un plaisir, a sidi. Remarque, lḥaǧ tugadem ad temmtem, Lkaɛba tugadem ad temmtem, ur truḥem ara, ad truḥem ar lǧameɛ ad temmtem, jamais de la vie. Lǧameɛ, iḥeqqa ma temmteḍ di lǧameɛ, ad tkecmeḍ ar lǧennet, teẓriḍ? Xas tukreḍ imir, truḥeḍ ar lǧameɛ, temmuteḍ dinna, beɛd ḍemneɣ-k lǧennet, ḍemneɣ-ak-tt. Ḥmed, in-as dinna iɛeẓẓer, in-as Ḥmed Aberkan i yi-d-yennan. Yerna ttwali. Mi tewweḍ ɣer din, in-as ɛni yenna-yi-d Ḥmed Aberkan belli xas tukreḍ, ma temmuteḍ di lǧameɛ, y a pas de problème. Xas tenɣiḍ, ma temmteḍ daxel lǧameɛ, ad truḥeḍ direct ar lǧennet. Mi tewweḍ ɣer din, in-as i Ɛezrayen. In-as i Sidna Ɛezrayen, Ɛezrail, Isṛayil, ẓer, bon, Sidna Ɛezrayen-agi, ma c'est un juif, neɣ acu-t, puisque Israël, ça vient de Ɛezrayen, Ɛezrail, c'est Israël, ça fait wagi, c'est un juif, d lekdeb ihi. C'est un juif, d lxuf i tettagadem les juifs, tettagadem un Israélien, dɣa txedmem-aɣ-id taqsiṭ fell-as, tafeḍ di lǧennet. Netta ad k-id-zzem. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, ad ken-ǧǧeɣ i lehna d lxir. Ar tameddit, ma tebɣam, ad nmeslayet cwiya. J'espère que j'ai apporté quelque chose. J'espère que d ayen yelhan i nqeddec. Aṭas i nessaki deg wasmi nxeddem akk lecɣal-agi. Nekkini ḥemmleɣ-ken mliḥ a les jeunes. Bɣiɣ ur tettɛeddayem ara akken i d-nɛedda nekkni. Aql-aɣ, tameslayt-nneɣ, aql-aɣ déjà nḍac ɣef tmurt. Tameslayt-nneɣ tettwakkes. Ur nesɛi ara un gramme lqima, xas akkenni aṭas i neɛteb ɣef winat, ɣef teqbaylit-agi, lameɛna walaɣ belli de plus en plus d lmerḍ. Ayɣer d lmerḍ? Aɛerbub iẓra iman-is d aberrani, yekkat amek ara yebnu les brigades de gendarmerie di tmurt-nneɣ, ara ɣ-yebnu leǧwameɛ, ara ɣ-yebnu, c'est-à-dire, wigi bɣan, ils cherchent quelque chose vraiment, hein. Les barrages, kul mi ters ubarrage, s-tiniḍ d nekkni i d iberraniyen. C'est comme si on est étranger, ad iruḥ yiwen uɛerbub, ad ivérifier lekwaɣeḍ-iw, anda akka tleḥḥuḍ ar Iwaḍiyen, awi-d lekwaɣeḍ-ik, ad ẓreɣ ma d ṣṣeḥ ar Iwaḍiyen i tleḥḥuḍ, i keččini ḥareq ddin n Ṛebbi, kečč tu es venu d'où? Truḥeḍ-d, ẓer ddin yemma-k ay aɛerbub, truḥeḍ-d bac ay t-interdiḍ ad ruḥeɣ ar Micli neɣ ar Iwaḍiyen, neɣ ar Buzgan, neɣ ar Iɛeẓẓugen, mais c'est pas possible ça. C'est pas possible anda nessaweḍ ma Leqbayel, yerna tberrum i yimeẓẓuɣen-nwen, tberrum akk i yinahen-nwen, ur ẓriɣ ara acuɣer. Ilaq ciṭuḥ, ilaq ad d-tuɣalem akken tellam zik. Tu vas respecter amɣar azemni, tu vas respecter chef taddart-ik, un sage de taddart, mačči d chef, le sage de taddart-ik, tu vas respecter ayen ak-yini baba-k, ad tqadreḍ lǧar-ik, ad tqadreḍ win meqqren fell-ak, ad tqadreḍ, ad tqadreḍ, ad tqadreḍ, ainsi de suite, bac akkenni ad tiliḍ, bien sûr, tetteffɣeḍ ara iberdan, mačči ad txeddmeḍ ddreɛ. Ma yefka-yak Rebbi ṣṣeḥḥa, ad txeddmeḍ ddreɛ, ad tekkateḍ lɣaci deg ubrid i taddart, ad tḥeqreḍ lɣaci, neɣ ad ten-tettakreḍ, neɣ ad tetɛeddiḍ ɣef tlawin, parce que winna meskin ur yezmir ara, neɣ parce que winna ur yesɛi ara, neɣ parce que ma tesɛiḍ ad tetterkaḍeḍ medden. Donc, a Leqbayel, mačči s uǧadarmi ara ad d-terseḍ ar lqaɛa. Ers-d, ers-d mebla aǧadarmi. Ers-d ar lqaɛa, lḥu am kečč am medden, xas tesɛiḍ ddreɛ, xas tesɛiḍ tamegḥelt, xas tesɛiḍ leklac, ers-d ad telḥuḍ d wayetma-k. Ers-d ar lqaɛa. Ur ttxezzir ara ayetma-k dinna, d minables. Parce que, ad k-d-iniɣ ṣṣeḥ, nul n'est à l'abri. Acḥal yerran iman-nsen akka dinna-ten, d itaɛtuɛen, yewweḍ-d lweqt, tterkaḍen-ten lɣaci. Tterkaḍen-ten, parce que ur yexdim ara ayen yelhan. Tel que Ḥmed Uyeḥya, par exemple, tel que wayeḍ, tel que wayeḍ. Kra n win ur nexdim ara ayen yelhan, kra n win ixedmen ccer i gma-s, i lǧar-is, i mmi-s n taddart-is, i uqbayli s umata, i uqbayli ameɛzuz, tasa taɛebbuḍt n wul, neɣ i teqbaylit, ad yettwarkeḍ. Tôt ou tard ad yettwarkeḍ. Xas ass-agi, qqaren-ak ulac afrux yufgen ur d-iris ara ar lqaɛa. Donc keččini xas tufgeḍ, yiwwas ad d-terseḍ ar lqaɛa. D acu? Tella tmersiwt, tella tmersiwt. Ers-d axir s lehna-k, s lebɣi-k, wala ad d-teɣliḍ. Xaṭer ma teɣliḍ-d, aha neḥṣu-k-id ad terrẓeḍ, ad tuɣaleḍ handicapé, wa kra n win ad terkeḍ ad k-yerkeḍ. Meqqar ers-d kan, le plus vite possible, ma yella wumi txedmeḍ lmal. Uɣal ar deffir, semmeḥ-iyi, dayen, ur ẓriɣ ara, nuɣal d Leqbayel, ad nemyeḥmalet wway-gar-aneɣ, parce que aṭas n Leqbayel i ẓriɣ, ttuɣalen d icikuren, ttarran iman-nsen, nekkini, même acḥal i yi-d-yewwḍen akkagi, ma d argaz akka, k-wteɣ, ad k-xedmeɣ, ad waliɣ le profil-ines, d abuɣzen, a winnat, mačči d kra i ttqabaleɣ, mais ay aɣyul, yiwet la balle ar tqerruyt-ik, ad kem-id-awiɣ ɣer lqaɛa. Yiwet la balle ar tqerruyt-ik, ad kem-id-awiɣ ɣer lqaɛa. Safi, si iberdiyen i d-tessekneḍ akken, ma txedmeḍ profil-ik, ad d-tessekneḍ iberdiyen-ik, ur yessexlaɛeḍ ara yes-sen. Ay tessexlaɛeḍ s lmux-ik, s wayen yellan daxel uqerruy-ik, s tmaziɣt-ik, s nnif n yemma-k d baba-k, win ay tessexlaɛeḍ d ṣṣeḥ. Ay tessexlaɛeḍ. Mais ur tessexlaɛeḍ ara s iɛerbuben neɣ s l'islam qui ne t'appartient pas et qui ne m'appartient pas et qui doit disparaître, wala ad tdispari tmeslayt-iw. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen.